بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل الله وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والمرض والألم اسمه طاهر مطهر معطر منور من اسمه مكتوب مرفوعا موضوعا على اللوح والقلم شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد العرب والعجم نبي الحرمين محبوب عند رب المشركين والمغربين فيا أيها المشتاقون إلى نور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه فيا المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه Al -Alih -al -Alih -al -Alih -al -Alih alhamdulillah wahai sahabat alhamdulillah hamashar alhadirin wal hadirin rahimakumullah berkah karunia dan taufik hidayah dari Allah Subhanahu taala kita dapat berkumpul kembali melanjutkan majlis rutin kita yang semoga insyaallah jadi sebab kebahagiaan keselamatan diampuni dosa-dosa kita diangkat derajat kita dimudahkan segala urusan kita dipanjangkan umur kita dalam taat dan taqwa dalam sehat dan afiat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dari berbagai macam cobaan, musibah, bencana, wabak, bala. Semoga insyaallah kita akan bahagia bersama baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana biasa kita di dalam majlis ini membaca kitab Mafahim Yajibu Antu Saha yang disusun oleh Sayyidil Imam Al-Walid Abu Ya Muhammad bin Ali Al-Maliki Rahimahullah Nafa'an Nabi Hubi'unin Fidharin Amin Saat ini kita masih dalam tulisan beliau di sini adillah tuma alaihil muslimuna min tawassul dalil dalil yang dipegang oleh umat Islam tentang tawassul ya tawassul pada nabi SAW alaihi wasallam makanya tawassul pada yang lain-lain karena seperti yang kita ketahui bersama bahwasanya ada sebagian kelompok kelompok kecil dari umat Islam yang mereka mengingkari tawassul Bahkan Kalau sekadar mengingkari Kalau sekadar mengingkari tidak ada masalah Tapi yang menjadi masalah besar itu Ketika mereka Tidak bisa menerima tawassul Lalu Menyatakan tawassul itu sesat Ya bid'ah sesat Dan dengan mudahnya Nanti menuduh orang-orang yang tawassul itu Orang-orang yang syedik Ini yang menjadi masalah Ya, penuduhan terhadap umat Islam dengan syirik dengan kekafiran bukanlah satu masalah yang kecil. Ya, sibabul muslimi fusuk. Ngejek orang Islam itu fasik, tapi kalau sudah menuduhkan man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a ila ahadihima. Siapa yang menyatakan kepada saudaranya kafir, itu balik salah satu. Maksudnya balik kalau orang yang dituduh kafir itu tidak kafir, dia yang kafir berarti yang nuduh itu. Nah itu. Ya, kalau kita lihat, masya Allah, faktanya gitu ya. Mereka banyak yang menyimpang malah. Ya. Kita nggak bilang dia kafir, tapi dia menyimpang. Yang menduduh menduduh itulah pada hakikatnya ya menyimpang. Dan kadang-kadang ya, mereka menuduh sesuatu, mereka seakan-akan nggak pernah buat. Tapi faktanya setelah diteliti, mereka juga melakukannya. Karena nggak bisa keluar dari hal-hal tersebut. Itulah tadi. Kalau dinyatakan seperti dalil yang mereka selalu pakai Kullu bid'atin dolalah setiap bid'ah itu sesat Kalau diterima dengan bulat-bulat hadis ini Tanpa dipahami kalimat kullu itu sendiri Berarti setiap sesuatu yang tidak pernah ada di masa Nabi SAW Lalu diwujudkan oleh umat ini Setelahnya beliau Berarti bid'ah Lalu sesat Berapa banyak berarti yang terjadi pada umat ini kesesatan-kesesatan. Kira-kira siapa yang bisa selamat dari bid'ah ini? Ya, Tidak aja. walaupun mereka yang selalu menuduh-menuduh bid'ah. Banyak sekali yang mereka lakukan juga dari bid'ah. Gimana? Tidak. Ya sering kita gambarkan. Dari mulai apa-apa yang terjadi pada masa Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang itu kalau adhan di masa Rasul di atas menara. Sekarang tidak ada lagi yang adhan di menara. Eh, di dalam sini adhan, di masjid. Ada yang naik ke atas, adzan, ya. Tambah lagi di Masjidil Haram, narahnya tinggi sekali ya. Yang adzan gak bakal salat kekejar sholat jamaahnya di ya, Turunnya habis di waktunya. Ya. Naiknya repot, turunnya lagi. Jadi terpaksa di adhannya di bawah juga, berarti bid'ah. Karena di masa Nabi SAW itu tidak terjadi. terus nanti banyak hal yang lain lagi, bukan hanya adzan, Ya, seperti kita sering gambarkan, melihat waktu-waktu sholat. di masa Nabi SAW melihat waktu sholat itu dengan pergerakan matahari waktu subuh fajr sodik nanti waktu duhur waktu asar terus waktunya yang dilihat pergerakan matahari sampai waktu isya sekarang masih ada yang lihat matahari enggak kalau waktu-waktu sholat orang enggak tanya waktu matahari sekarang posisi di mana enggak ada ya kita mau sholat duhur matahari posisi di mana ada yang nanya seperti itu enggak ada Jam berapa masuknya Zuhur? Duh ya. Jam berapa masuk Zuhur hari ini? Itu. Jam yang dimainin. Di masa Nabi SAW Wasallam. ada jam. Kapan? 200 tahunan lebih nanti baru ada jam. Di masanya siapa? Apa nama? Harun al-Rashid. Puteranya bahkan ini. Bahkan ini yang menciptakannya adalah puteranya bila Ma'mun bin Harun al-Rashid di masa beliau. Itulah mereka yang menciptakan jam. Umat Islam tapi menciptakan jam pertama kali itu ya. Bahkan di, sejarah, di dalam sejarah nyata setelah mereka bikin jam di antaranya jam itu pernah dihadiahkan kepada pemimpin Perancis waktu itu. Pemimpin Perancis orang Eropa yang kadang-kadang orang kagum waktu itu melihat jam ini sihir ini apa ini katanya bingung dia. Melihat hasil karyanya umat Islam kebingungan orang Perancis waktu itu. Dia melihat gerak-gerak yang seperti itu apa terjadi diatur oleh umat Islam. Raja Perancis bingung. Ya. Sekarang umat Islam bingung sama kafir-kafir itu ya bingung. Ah, eh, ini heran gitu ya. Masyarakat itu yang jelas intinya jam itu juga adalah bid'ah. Jadi sekarang ini orang melakukan bid'ah. Ya. Sholat yang lebih berat lagi yang jadi masalah. Kalau itu dinyatakan ya bid'ah secara umum haram. Di depan ya Ka'bah itu kita lihat orang tawaf sekarang dia jam segede-gedenya ya. besar sekali jamnya berapa kali berapa puluh kilometer ini besar ya itu, itu luar biasa jamnya ya lebih gede dari ini ruangan ini itu ya, puluh kali dua puluh meter kalau saya lihat lebih itu empat puluh yang tadi empat puluh meter ini ya, aja ini berapa meter cuma ruangan ini ya. itu lihat masyarakat intinya bid'ah tapi mereka sendiri yang besar besaran bikin bid'ah ya, banyak lagi nanti hal-hal ya, yang lain ya kalau kita pelajarin kitab-kitab hadis, bid'ah semua itu. Tidak ada di masa Nabi sahabat nulis-nulis ngumpulin hadis sahabat lalu dibaca Arab itu. Tambah lagi taruhlah hadis pengumpulan hadis ada di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam fakta. Tapi untuk belajar ilmu musalahul hadis, menentukan hadis itu sahih, hadis itu hasan, hadis itu dhaif. Nah, ini enggak ada. Nah, nanti setelah ya masanya tabi'in, tabi'ut tabi'in Baru mereka, mereka lah yang mencetuskan hadis ini bisa diterima, hadis ini tidak bisa diterima. Lalu diceritakan ini hadis hasan, ini hadis sahih, ini hadis dhaif. Kemudian lagi banyak nanti hal-hal yang lain, banyak macam, macam ilmu yang berkaitan sama agama Islam langsung. Ilmu nahunya, ilmu fikih, ilmu usulul fikih. Semuanya enggak ada di masa Nabi sallallahu Enggak ada yang ngurusin ilmu-ilmu itu waktu itu. Bid'ah semua ini. Berarti masuk neraka semua misal. Siapa yang bisa selamat? Dia duluan yang masuk neraka Berarti mereka mereka itu. Ya, itu. Nah, ini jadi mereka dengan mudahnya menuduh bid'ah, bid'ah, ah, haram, syirik sesat, dalal. Nah itu. Ha, nah, sekarang ya bahkan banyak sekali lah tu dipecah sama mereka macam macam masalah yang berkaitan sama Islam ini termasuk dimasukkan juga masalah tawasul. Tawasul kita minta sama Allah enggak perlu perantara. Iblis saja minta langsung katanya. Ha nah, ini dalilnya mereka. Iblis minta langsung. Ya. Ya, emang dilarang orang minta langsung sama Allah. Enggak ada. Iblis minta langsung. Boleh-boleh saja kalau mau jadi iblis ya. Jadi iblis saja jangan ngajak-ajak orang ya. Di dalam Islam tidak ada yang melarang orang mau minta sendiri langsung sama Allah atau dia minta perantara. Kenapa Allah juga yang memerintahkan Ya Allah yang dinaamunutakulillah wa betagu ilahil wasilah. Ya Allah, ya, wahai orang-orang yang beriman takwalah pada Allah dan tuntut perantara. Jadi yang anjuri siapa Allah. Nanti di situ juga Rasulullah SAW juga yang menganjurkan ya, untuk wah, kita mencari perantara. Karena Rasulullah yang apa yang dalam hadis waktu itu kita pernah bawakan ya tentang Rasulullah yang mengajari kalau kita mau ke masjid doanya ke masjid Allah Subhanahu wa taala bagi alaik minta dengan haknya orang-orang yang meminta kepada ya Allah bagi raqibina alaik wa bihaqqi mam syaya hada fa inni lam akhrij asharan wala dhalla wala batran wala sum'atan wala ri'a walakin kharijat intiga sakhati wa intiga mardatik Allah insaka Allah sekal jannah wa dzikra sakhatik wan ini yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana orang yang menuju ke masjid baca doa mintanya mintanya pakai tawasul langsung dengan hak-hak orang yang minta juga siapa yang minta ya orang-orang semua manusia makhluk yang Allah yang minta ini pada Allah yang rogi bin ilaiq yang condong sama Allah ya mereka hamba-hamba Allah intinya diajarkan tawasul sama Nabi Muhammad SAW dan banyak lagi petunjuk-petunjuk yang lain di sinilah nyatakan ada dalil-dalilnya ketika umat Islam memakai tawasul bukan asal-asalan dan juga tidak jatuhkan bid'ah enggak bisa kenapa ada dalilnya di antaranya firman Allah kalau Allah taala ya ayuhalladzina amanuttaqullaha taqullaha wa bataghu alwasilah wa orang yang beriman taqwallah pada Allah dan tuntutlah wasilah al -aya. lalu dinyatakan wal wasilah kullu ma ja'alahu Allah sababan fi zulfa indahu wasilatan ila qada'i il alhawaij minhu wal madaru fiha la an al yakuna alwasilatu qadru qadarun Wahrumati innal mutawassili ilaih. Nah, di sini nyatakan jadi wasilah itu apa? Setiap yang Allah jadikan sebab untuk pendekatan diri pada Allah. Jadi sesuatu yang memang bisa menjadi sebab untuk kita mendekatkan diri pada Allah. Siapa? Orang-orang soleh, orang-orang baik. Mendekatkan diri kita pada Allah. Nah, ada hadis yang sebelumnya kita nyatakan, Orang-orang eh, apa amal amal yang baik-baik yang bisa mendekarkan diri kita kepada Allah itu sudah dilaporkan bahkan sudah disebutkan dalam hadisnya. Tapi di antara yang mendekarkan kita juga diri kita kepada Allah orang-orang soleh, orang-orang yang baik-baik, ulama solehin mereka lah yang membimbing kita mendekarkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu mereka adalah bagian orang-orang yang dijadikan apa Allah Subhanahu Wa Taala jadikan pada mereka pada apa-apa yang Ya, sebab untuk mendekatkan diri kita di sisi Allah. Wa usratan ila qada'il minhu dan juga mereka ada apa usrah pengikat tali ya pengikat yang menyampaikan kita untuk sampaikan segala hajat kita dari Allah Subhanahu taala. Tapi dasarnya intinya tetap kepada Allah. Ya, mereka orang-orang yang mendekatkan kita pada Allah. Mereka adalah perantara kita ya mencapai segala hajat-hajat kita ya dari Allah wal madarufiyah ala an yakuna al wasilah ya an yakuna al wasilahi qadar ya wa hurmah ya jadi apa namanya masalahnya di situ apa yang dijadikan wasilah itu perantara itu tentunya ada ada kedudukannya dan ada kehormatan indal mutawassili ilaih bagi orang yang tawasul tersebut jadi ketika kita bertawasul sama siapa sama seseorang pasti orang yang kita pakai untuk tawasul orang yang kita lihat orang itu terpandang di sekitar orang besar, orang yang punya kedudukan, orang yang kadarnya tinggi. Ya, mereka orang yang punya kehormatan. Tak mungkinlah sama-sama orang. Orang kita tawasul. Ada orang duduk di pinggir jalan, anak tawasal sama ente. Ya. Tak mungkin. Kenal dulu siapa dia ini. Ya. Jadi yang dilihat itu orang yang punya kadar. Jadi lihat siapa pula Syekh Abdul Ghani Wah memang orang dikenal dunia tahu bagaimana hebatnya. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanif, boleh semua mereka orang-orang besar. Tahu para habaibna, faqih al-muqaddam, Rahman al-Saggab, habib min, Syekh Wakil bin Salim dan lain-lain para a'immatuna, para masyaykhuna, mereka-mereka orang-orang kita kenal siapa aja. Orang yang dahulu yang kita kenal memang hebat-hebat. Ya, kedudukan mereka itu kita kenal keadaan mereka, kedudukan mereka, mereka kehormatan mereka. Ataupun mungkin yang mutaakhirin. Walaupun siapa yang kita kenal seperti guru kita, pengarang kitab ini Abu Said Muhammad bin Ali Al-Malik Al-Hasan rahimahullah kita tawassul sama beliau. Walah aja memang beliau orang besar. Siapa aja yang kita kenal di mana-mana yang masyayikh kita, ulama kena, abai itu boleh kita kenal fulan fulan ya Allah aku tawassul bijahi fulan. Ya Allah, ampuni dosa aku, sampaikan hajatku. Insyaallah melalui perantara ini akan lebih mudah. Ya, lebih dekat kita untuk mencapai hajar kita, harapan-harapan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah intinya tetap mintanya pada Allah seperti yang dinyatakan di sini. Itu juga mereka selalu nisbatkan bahwasanya tawasul itu enggak boleh karena mereka anggap orang yang bertawasul itu mintanya sama perantara, enggak ada yang minta sama perantara. Perantara itu bukan bukan pokok yang menjadi arah untuk permintaan kita. Mereka cuma perantara yang namanya juga perantara. Ya perantara itulah tadi yang sering digambarkan kalau orang mau ketemu sama seandainya sama ya taruh dah. Ya kalau kita nyatakan sekarang sudah sidian yang lagi bingung ya bertemu pengen bertemu presiden seandainya. Langsung nyelonong sendiri enggak bakal keterima ente. Eh, ya. mesti ada perantara dulu nah baru lancar, ya. itu enggak usah jauh-jauh sini aja ada gubernur nih, mau ketemu gubernur datang sendiri enggak ketolak ente ya. Mesti ada perantara dulu nah itu baru. tujuannya apa? Biar lancar, biar mudah. Perantara itu dipakai untuk kemudahan. Itu yang dimaksud. Lalu nyatakan walafdul wasilati amun fil ayah. Nah, jadi lafaz kalimat wasilat itu umum dalam ayat ini. Wasilat apa saja, perantara apa saja. Baik itu dari amal perbuatan atau juga orang-orang yang bisa dijadikan perantara. Ya, kama tara huwa syamilun lil mutawassil, lit tawassul bil zawatil fadilati min al anbiya was salihin fil haya wa ba'da al mamat. Jadi sini meliputi semuanya, ya. Meliputi bagi orang yang ditujukan dengan tawassul itu baik dengan zat-zat yang mulia, ya, seperti para nabi, para salihin, di dalam hidup mereka dan setelah wafatnya mereka. Jadi orang yang kita pakai untuk tawasul di dalam hidup mereka. Boleh. Nah, ini yang mereka pakai tuh. Kadang-kadang mereka membolehkan. Kalau tawasul sama orang hidup boleh katanya. Kenapa? Ya, kenapa? Setelah nyatakan tawasul itu boleh. Lihat aja. Sayyidina Umar bin Al-Khattab pernah bertawasul Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Kenapa? Mamanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu lagi pacu kelik kering Hanya Sayyidina Umar ajak Sayyidina Abbas untuk meminta, aid. ya Allah, Nahnu tawassalu bi ammi rasulika ya rab. Kami minta tawassul dengan paman Nabi mu ini ya Allah. Ya Allah. Ini melakukannya dengan umat waktu itu. Nah ini dijadikan dalil. Kalau sama orang yang hidup boleh. Ya buktinya saya Umar. Nah, jadi sama yang mati enggak boleh waktu itu. Ya. Nah sekarang ya gimana? Ya dengan tunjuk-tunjuk yang lain juga yang dilakukan. Ya, itu. Jadi ya itulah mereka dalilnya seperti tawassul sama Nabi waktu itu ada Nabi Di setelah masa Nabi pun ada yang makai doa doa Allah innat tawassulika wa tawajjuhuka binabik Muhammad ya Muhammad di masa sahabat masa ada. Ya ada riwayatnya semua. Orang-orang yang meminta melanjutkan apa yang terjadi di masa Nabi. Ini menunjukkan Rasulullah sudah sudah kembali pada Allah. Tapi tawassul. Ya semuanya ini adalah bukti-bukti juga yang menunjukkan Tidak harus di masa hidup mereka ya. Terutama ketika nyatakan secara umum seperti ayat tawassul juga umum. Ayat tawassul ini juga umum. Kita minta kepada orang yang meminta padamu Yang mati, yang huda, yang dulu, yang sekarang Yang sama aja. Semuanya masuk semua Padahal itu ya jadi sini nyatakan ya. Alal wajhil alal wajhil makmur. Yang penting ya diminta Bil ityan bil amali salih yang penting dilakukan dengan amal-amal salih dengan apa? Dengan apa? Dengan arah yang ditunjukkan yang diperintahkan. Kalau mutawassil biha ba'da wuku'iha jadi yang apa? Wali tawassul, wali tawassuli biha ba'da wuqu'i Adam dan setelah ya, semua itu terjadi. Ya. Orang itu diketahui memang orang soleh, orang yang, yang baik boleh. Jadi kalau orang belum tahu orang soleh apa enggak, ya, lain lagi ceritanya. Wa fi ma sa wa fi ma sanasma'u, kata sma'u. Inna al hadis wal athar ma yajal ma yajri laka umum wadihan. Nah, nanti masuk di sini akan dibawakan bukti-bukti dalil-dalil yang lain dalam kitab ini juga. Ya akan akan apa namanya? yang akan kau dengar dari hadis-hadis dari way wayat yang akan membukakan pada engkau ya jadi itu menampakkan terang pada engkau ya secara umum dalil-dalil yang jelas yang nyata fa sama wa anta syahid maka berikanlah pendengaran pendengaranmu dan kau akan menjadi saksi dari pendengaran ini ya ini maksudnya sekarang kau akan lihat dan siapkan pendengaran untuk kau melihat dengan dalil-dalil yang akan ada ditaru anhu qad thabata tawassul bihi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya sudah ditetapkan tawasul dengan Nabi SAW qabla wujudihi wa ba'da wujudihi fid dunia wa ba'da mautihi fi muddatil barzak wa ba'da al-ba'ati fi rasulatil qiyamah ini jadi bukan hanya di masa hidupnya orang-orang bertawasul sama Nabi SAW dibuktikan dengan dalil lain sebelum dia wujud sudah ada yang minta tawasul dengan Nabi SAW seperti Nabi Allah Adam dan lain-lain kemudian lagi wa ba'da wujudihi setelah wujudnya Nabi SAW Fit dunia wa ba'da bahkan setelah wafatnya Nabi SAW ada yang tawasul sama Nabi Eh, fi muddatil dalam beliau dalam kehidupannya di dalam barzah wa ba'dal ba'thi bahkan nanti orang tawassul juga sama nabi setelah dibangkit nanti semuanya datang minta sama nabi juga masih perantaranya ya jadi ketika orang nanti di akhirat setelah dibangkitkan semua orang nanti dalam kebingungan yang dicari juga nabi Muhammad SAW tetap cari perantara kenapa enggak langsung aja minta sama Allah waktu itu umat manusia semuanya nyari datang sama nabi Allah Adam nabi Allah Adam menyerah ya Nafsi, nafsi, datang sama Nabi Allah Nuh. Nabi Allah Nuh bilang, nafsi, nafsi semua. Datang sama Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ibrahim juga. Sampai Nabi Allah Musa, Nabi Allah. Akhirnya sama Nabi Muhammad. <Sess> Ini yang dicari Allah di hadapan mereka minta sama Allah. Enggak, mintanya tetap nyari perantara. Ini bukti. Di akhirat nanti masih tetap nyari perantara. Bukan lagi hanya di dunia. Gimana mereka bilang enggak boleh perantara. Ya. Di dunia Rasulullah sebelum diwujudkan. Bukan lagi lahir. Nabi Allah Adam sudah tawassul. Ya, sebelum Rasulullah diwujudkan. Ya Allah ya, ada muda tawassul. Nabi sallallahu alaihi wasallam udah wujud. Ya eh, sahabat tawasul diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah beliau wafat, nanti sahabat juga tabi'in tawasul sama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bukan hanya sama pamannya Nabi aja dipakai. Itu menunjukkan orang soleh berarti ya. Itu ini nyatakan. Kalau nak fi muddatil barzakh wa ba'dal ba'ts fi arsatil qiyamah. Di arsatil qiyamah nanti di padang kiamat pun mereka akan bertawasul sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-tawassul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla wujudih, ini bagaimana sebelumnya sudah digambarkan ya. Tapi digambarkan sebelumnya bagaimana Nabi Allah Adam alaihi salam itu ya ketika merasa bersalah beliau langsung tawasul sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk diampuni dosanya. Kan sebelumnya sudah dinyatakan ulama ditunjukkan juga bagaimana hebatnya kedudukan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala ya enggak ciptakan sesuatu seperti Nabi Muhammad Sebelum Allah ciptakan itu dan ini, Nabi Muhammad dulu ciptakan. Nabi Allah Adam belum diciptakan. Bahkan beliau belum dikasih roh. Nabi Muhammad sudah dari dulu cahaya sudah sudah ada di di hadapan Nabi Allah Adam alaihi salam. Ini lamun jidad lamun ini ada ini kuntunu dan bayan ayatillah taala fa Adam adama lamun jadilah fi fi tinati. Ya. Aku sudah menjadi cahaya Nabi Allah Adam masih masih gumpalan tanah. Masih gumpalan tanah Nabi Nabi Muhammad SAW sudah sudah diciptakan oleh Allah cahaya Nabi SAW sudah ada di situ. Itu dah sampai ulama nyatakan sebetulnya ayahnya manusia yang hakiki itu Nabi Muhammad SAW. Seperti hakiki ayahnya manusia yang hakiki Nabi Muhammad. SAW. Tapi secara dohernya Nabi Allah Adam Alaihissalam. Karena melalui beliau dah semuanya nanti. Jadi cahaya Nabi SAW diletakkan di Nabi Allah Adam Alaihissalam. Itu. Jadi Allah Subhanahu Taala ciptakan segala sesuatu nanti dari cahaya Nabi SAW. Ada penjelasan. Sama di dalam Zakhair Muhammadi ada catatan yang ditulis oleh seorang ulama Mesir itu di catatan kaki dijelaskan tentang hadis bahwasanya semua ciptaannya Allah Subhanahu taala ciptakan nanti dari cahayanya Nabi SAW alaihi wasallam. Termasuk apa? Surga, apa namanya? Lauhul mahfud, dan apa? Golam itu semua ditulis Allah, diciptakan dari cahaya Nabi Muhammad SAW Pertama kali cahaya Nabi SAW baru diciptakan segala sesuatu yang Allah ciptakan ini. Nah, sampai sekarang ya diciptakan oleh Allah melalui cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah beliau seperti yang beliau nyatakan apa namanya ketika akhirnya Allah inna Allah khalaqa qabla asya nur Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allah ciptakan ya sebelum Allah ciptakan segala sesuatu adalah cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah ini jadi sini nanti kita akan lihat mulai-mulai apa mulai dalil bukti-bukti bahwasanya ya saya, Nabi Muhammad sallallahu sudah dipakai tawassul dijadikan perantara ya sebelum beliau diwujudkan itulah antara yang paling jelas nanti Nabi Adam AS bertawassul amal beliau Menyatakan hadisnya Macam-macam pendapat nanti tentang hadis ini Ada yang menyatakan nanti hadisnya sahih ya? Ada yang menyatakan hadisnya untuk Kalau sudah sahih sudah bisa dijadikan dalil Dan Taruh dah hadisnya hasan atau daib Sekalipun, tapi banyak sekali Riwayatnya Sehingga sulit untuk diingkari atau disanggah Hadis-hadis, kenapa? Walaupun hadis daib, kalau sudah riwayatnya banyak Banyak menjadi hasan di khairih naik derajatnya bukan dhaif lagi. Ketika sudah menjadi hadis itu hasan li ghairihi, ya, maka dia sudah bisa dijadikan dalil. Ada yang ada seperti itulah. Seandainya dinyatakan hadis tentang tawasul Nabi Allah Adam alaihi salam itu, hadisnya dhaif tapi banyak. Sudah naik. Tapi bukan hanya di situ nanti akan kita lihat. Hadisnya banyak dan macam-macam tingkatan. Ada yang langsung menunjuk hadis itu sahih. Ada yang menyatakan ya di bawah itu. Ada sampai yang menyatakan juga doib. Ya banyaknya periwayat sampai banyaklah ya penetapan dan penetapan tentang hukum hadis tersebut. Jadi karena kan penentuan hukum hadis itu tergantung sama perawinya. Ketika perawi itu memiliki adil dobat yang paling kuat, adil dobat itu artinya jadi dobat itu hafalannya yang hebat, ingatannya yang luar biasa. Kalau adil itu adil itu dari segi akhlak ibadatnya yang hebat. Akhlaknya itu tinggi untuk ahli hadis tu. Eh. Adil itu akhlak yang luar biasa, ibadat yang luar biasa. Ya, enggak pernah kedengaran bohong orang itu. Kalau dah tukang bohong, sudah enggak terima. Ya, walaupun enggak bohongin kucing. Ya, bohongin kucing sekalipun. Ya, kan orang sering bohongin. Ah, dipanggil kucing, ambil depan pintu, ya keluar ditutup pintunya. Ya. ini enggak terima sama ahli hadis. Ya, memang bukan aja meninggalkan ada seseorang guru didatangi dari jauh-jauh perjalanan hampir ya, eh, satu bulan 40 hari sampai tak tahu dapatin eh sang guru itu lagi nebarin apa serban warna hijau. Ditanya, udah jauh-jauh datang lagi nebarin serban warna hijau ditanya, untuk apa ini? Biar kambing itu ngira rumput. Bohong. Ya, ngira biar kambing mengirah rumput dia nanti pulang mau pulang ke sini. Langsung ditinggal sama Imam Bukhari katanya. Ngebohongin ya, ya kambing sama aja ya. Kalau ente hampir rata-rata ngebohongin kucing ya. Ini Ya ini baru satu kali bukan orang itu dia ya ini ditinggal sama Imam Bukhari. Itu dari segi bohong. Belum lagi nanti akhlaknya enggak pernah ngelonjor ngadap kiblat. Orang-orang hari-hari itu enggak, ya. Imam apa? Abu Yazid Al-Bustami pernah datang, ada seseorang dinyatakan wali. Orang soleh wali, orang-orang berdatangan sama orang soleh atau yang dianggap wali itu. Tiba-tiba Imam Abu Yazid Al-Bustami lihat orang ini baru mau didatangi membuang air ludah ngadap kiblat langsung ditinggal ah nggak ada wali kayak gini itu berudah aja nggak ada pilih pilih coba aja. kalau sekarang wali ya udah masya allah macam-macam aja udah oh, langsung wali ya langsung udah ya macam-macam kalau dulu nggak imam abu yazid al bustami imam besar ulama wali min awliya jelas menilai wali itu kayak gitu ya nah, itu jadi ngeludah ini orang-orang hadis sih ya, nggak pakai sih makan sambil berdiri oh ketolak langsung ya tambah lagi makan sambil jalan. Kadang-kadang ya. kita makan sambil jalan, pakai jari-jari lagi, oh, manggil-manggil sambil jalan makan. Nah, ini kebuang banget sama ahli hadis ya itu. ini dari segi ada lah adil itu. Ya. Belum lagi ibadatnya, akhlak budi pekertinya yang baik, nyenangin hati orang. Wah oh, hebat, luar biasa ahli hadis itu luar biasa mesti. Jadi jangan kira mereka itu orang-orang sembarangan. Ya, Imam Bukhari dalam kitabnya itu semuanya yang disebutkan orang-orang Bukhari itu orang-orang hebat semua itu yang ada dalam Imam Muslim juga kitab kita guru-guru itu guru-guru hebat bukan manusia biasa manusia luar biasa manusia pilihan Allah untuk menjaga syariat Allah ya seperti Allah pilih nabi-nabi rasul-rasul mereka ulama yang warasatul anbiya mereka ulama Bani Israel keambiak Bani Israel ya seperti nabi-nabi mereka itulah benar-benar ya kalau sekarang ya kita lihat ya Allah gambaran gimana? Jauh dari gambaran-gambaran kita lihat orang orang soleh betul-betul, alim betul-betul, itu adalah ulama hadis. Ulama hadis hebat luar biasa. Enggak pernah buka baju pakai baju kulit asli itu enggak. Ya, pakai kulit asli maksudnya enggak pakai baju sama sekali, ya? baju kaos kulitnya asli ya, itu ya. Enggak, mereka orang-orang ahli hadis enggak pernah gitu. Walaupun sendiri tetap akhlaknya. Walaupun di kamar mandi pakai sarung. Ya. Kalau, ya, kalau kita bebas ya. Itu kamar mandi tetap pakai sarung rapi. Kenapa? Ya ada yang lihat, ada malaikat yang lihat. Ya kalau malaikat ada masih khoyer masih baik. Jin juga lihat. Ya setan lihat. Ya wah si bulan telanjang setan ya senang senang aja. Ya biasa biasa aja sama dia. Tapi malaikat wah nggak mau lihat yang kayak kayak gini ya. Orang orang sore itu cuma gambaran mereka itu luar biasa. Jadi akhlaknya nah, ya, nggak mudah untuk mencapai al adalah itu kalau kita nyatakan dalam qaidah itu. Wal muslimu salimu minal fisqi wa sagairil awsafil khasisah Orang muslim yang selamat dari kefasikan, fasik itu dosa besar ataupun dosa kecil yang banyak. Orang dianggap fasik kalau dia melakukan dosa kecil tapi terus menerus fasik. Atau ya, itu jadi untuk adil itu harus meninggalkan dosa kecil yang terus menerus atau dosa besar. Dengar hanya situ. Wa sagairil khasisa. Sifat-sifat kecil tapi hina. Sekecil ini inilah yang paling berat. Ya seperti tadi, ya makan sambil berdiri, ya minum sambil berdiri, itu di dalam WC maaf maaf di ngomong jerit jerit di kamar mandi. Nah ini termasuk semua itu. Ya banyak akhlak akhlak yang eh, kita anggap biasa mungkin di kalangan kita. Tapi itu ulama hadis dibuang ditolak itu semua enggak masuk. Ya, itu. Kita sama Abu Sayyid Muhammad Malik rahmatullahi kita kalau pakai baju kosing lihat aja baju kosing itu dia lihat dilempar kita. Dulu sama Abu dia kan masyaallah dengan hadisnya ya hadis. Enggak pakai baju baju kosing lihat. Berduduk dilempar pakai apa aja yang kena itu. <tuk> kalau dilempar pakai apel pernah enak masih ya. Ya kalau apa aja yang dekat sama dia dilempar itu. Jadi beliau jaga, nggak ada yang pakai kaos yang sama duduk sama beliau itu. Pakai okay, baju kaos yang pakai tangan semua. Tak mau lihat kulit kulit asli dari badan kita tidak boleh. Walaupun itu kan tidak haram. Kalau yang tidak tahu namanya aurat dari pusar sampai ke dengkul. Ya, tapi mentang-mentang oh ini sudah nutupin aurat sudah aman ya. Tapi akhlak enggak, akhlak kan nutupin semua. Nah, itu yang terjadi. Itulah akhirnya orang-orang ahli hadis enggak boleh sifat-sifat sifat yang sifat-sifat kecil yang kecil-kecil ya, hina itu kebuang buang sama lain. Enggak bakal menjadi adil kalau masih sifat-sifat itu ada pada seseorang perawi. Jadi ya biar kita tahu aja itu suatu hal yang berat ya, yang besar berarti untuk menentukan orang itu dianggap berhenti adil, babit, nah, itu luar biasa. Tentunya ini ilmu salah hadis yang panjang kalau dijelaskan Allah alam. Ini insyaAllah kita lanjutkan dalam hadis kitab ini. Tawassul bin Nabi SAW qabala wujudihi wallahu alam. من قبل الذي قال صلى الله عليه ايمانا صادقا يقول الله عليه وسلم هنا على محبة ابن الله يجمع النبي الدنيا قبل الاخره يقول صلى الله عليه وسلم نيه صالحه إلى حضره النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحه